Jadi sembari marsiajar ma hita saluhutna. Songon na mangido gondang, tarsongon dia on, dison ma hita marsiajar. Songon maminta gondang, manguai ni ulaon. Tangan do botohon, ujungna jari-jari. Jari-jari sampulu masiganjang-ganjangi, jongjong hami dison. Jumolo marsantabi, santabi ni amanta raja, santabi di inanta soripada. Amang pargonsi nami, parsarian na malo. Boha, nunga mangaradi hamu amang? Gabe, raja nami, nunga mangaradi hami. Mauliate. Nunga mangaradi be hami amang? Gabe. Na uli ma tutu jala na denggan. Dison huparade hami do gajut na hot, na rap dohot na saisina. Parbue pir demban tiar dohot ringgit sitio suara. Denggan ma jalo hamu. Mauliate. Pasahat ma ate. Pasahat hamu ma, pasahat hamu. Jolo bereng jo isina. Iya, pasti. Gabe ma raja nami. Dia do laklak na on, dia do na marboa-boa ma raja nami. Pintor so adong do i so bega, boha ma i. Asa mikir sude. Jadi mauliate ma tutu di amang pargonsi nami. Ulaon silas ni roha do on, ala na taon na bolak di taon 2025, nga diramoti Tuhan hami Patogar sektor 15. Nuaeng naeng ala ni las ni roha nami, asa di taon 2026 on, hami pomparan ni Patogar sektor 15, asa ditambai Tuhan angka pasu-pasuna. I do apala ulaonta di pasadari on. Mauliate ma. Gabe ma jala horas raja nami di punguanta Patogar sektor 15. Dipasahat hamu songon gajut ganti ni pinggan panungkunan tu parmusik nami, tu parmusikmuna. Jala tanggung marsisisean. I ma na tobet di bagas sadari on na marmuna taon hamu punguan ni Patogar sektor 15. Di na marlas ni roha hita sadari on. Dison jala tanggung marsisisean dipasahat hamu gajut na marisihon parbue pir, ringgit sitio suara dohot demban tiar. Mauliate. Ndang pola be sungkunon be ate, dia do tangkasna, dia be, dia sitangkasna di sigabena. Nga dipatangkas hamu nangkin. Na marlas ni roha do hita di bagas sadari on. I ma na marmuna taon hamu Patogar sektor 15. Sonari raja nami, hatahononku ma songon boras pir na pasahatmuna. Asa pir ma pongki, baoa ma calongan, pir ma tondimuna, lujulujuna pansamotan. Emma tutu. Songon i nang demban tiar. Asa tiar panggabean, tiar parhorasan ma dapotanmuna. Punguan ni Patogar sektor 15 tu joloan na di ari on. Songon i nang ringgit sitio suara. Sipalas roha ni angka ina dohot angka na ama dohot angka dakdanak. Asa roha ni pasa ma dohonon. Asa pangkat ma mula ni pulungan ni ubat. Horas ma hamu angka na marpangkat. Gabean ma hamu nang pejabat. Songon i ma raja nami. Di suruon nami ma sipitu gondang i. Mauliate. Ndang pola sitortoron on. Dia na patut jongjong, jongjong ma, dia na patut hundul, hundul ma. Pauli. Saonari. Ari do be. Ari do be raja nami, i do. Sambil hita marsiajar, nunga dibaen hami, dijujur hami si pitu gondang i. Ro ma hamu. Alap hamu ma boras biron, asa tahorashon di ingananta. Ise be tong, ise be tong. Ise be tong. Baen ulos i, baen hamu ulos i. I do. Sebenarna ndang pola be amang antong. Na asing ma baen, alana amang do na jadi protokol kan. Boru hita, boru, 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 boru. Boru, boru ma boru. I do. Annon pe tong. Nggak ngerti. Iya, orang beda mau horas, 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 horas. Horas. Sonari pasahat hami ma tu hamu protokol nami, tauduti ma ulaonta. Jalo hamu ma di hamu gondangta. Na uli ma tutu jala na denggan, amang pande nami. Gabe, raja nami. Na malo. Gabe. Ia partording ni ulaon. Ndang pola mate marsiajar da. Gabe, gabe, gabe. Rap marsiajar hita, amang. Rap marsiajar hita. Hita tu hita do. Jadi, asa taaluhon jo tu Amanta Debata, baen hamu ma jo alualu tu Amanta Debata. Mauliate ma amang pargonsi. Iya, iya. Nga dibaen hamu alualu tu Amanta Debata. Nuaeng pe alualuhononmu ma tu amanta raja dohot angka inanta soripada dohot angka na liat na lolo. Aluhon damang ma. Mauliate pargonsi nami. Iya, nuaeng pe, ala nga dialuhon hamu, baen damang ma gondang mulamula i. Iya. Asa manortor hami. Mauliate ma pargonsi nami, nga dibaen hamu gondang mulamula i. Nuaeng baen damang ma gondang sombasomba i. Asa marsomba hami tu amanta raja dohot Tuhanta pardenggan basa i. Mauliate ma amang pargonsi nami. Nuaeng baen hamu gondang mulamula dohot gondang sombasomba i. Nuaeng naeng mangaliat ma hami. Asa maliat ma angka panggabean, liat angka parhorasan di jumpangonta di taon 2026 on. Baen damang ma gondang liatliat i. Anggiat ma tutu angka panggabean dohot parhorasan. Nuaeng pe pargonsi nami. Baen hamu ma gondang. Harus diwarna. Asa panggabegabe hamu. Panggabegabe. Asa digabegabe angka na liat na roro dohot Tuhanta Debata. Baen hamu ma gondang. Ro ma hita panggabegabe panitia. Ro ma hamu angka pamoruon nami dohot pamoruon nami asa. Sude ma hita ro, sude. Sude ma hita ro. Mauliate. Jadi, mauliate ma di amang pargonsi nami, lewat hamu nangkaning gondang liat-liat, gondang sabi-sabi. Sabi-sabi. Nuaeng pe, baen hamu ma gondang berikutna. Ada berikutna nama. Iya, songon on ma. Ro ma angka hamu tong manawari. Iya. Aturanna. Di nangkinan i do tong ro hamu manawari angka panitia. Iya. Jadi, santabi ma jo, asa songon na boi. Oh. Nah, jadi, na roha molo nga songon hamu nangkin maminta gondang, bah, hamu do mangido gondang. Mana lagi tu be? Baen ma muse angka laguna i muse, i nama. Las ma dingin-dingin, las ginolong-golong, horas ma tondi jala madingin, Tuhanta ma na manggomgom. Hasahatan ni gondang nami, baen ma gondang hasahatan laos padomu gondang tu sitio-tio. Oke, pasang ma tu protokol. Tauduti ma muse panortoranta te, i ma na manortor hula-hula dohot paniai. Siregar berurutan ma dohot angka, berurutan ma na marhaha anggi.